Tere! Minu nimi on Kadri Simson ja ma olen järgmised 5 aastat Euroopa Komisjoni energeetikavolinik. Tunnen suurt au, et komisjoni president Ursula von der Leyen usaldas mulle niivõrd vastutusrikka valdkonna. Meie kõigi siht on muuta Euroopa aastaks 2050 esimeseks kliimaneutraalseks maailma jaoks. Loomulikult nõuab see valdkondade ülest koostööd. Samas olen veendunud, et muutustel, energia tootmisel ning tarbimisel on siin mängida võtme roll. Mul on olnud eesistujana võimalus aidata kaasa mahuka energiapaketi, roheline energia kõigile eurooplastele läbirääkimistel. Ja see annab hea baasi, millele ehitada edasine keskkonda hoidev ning energiajulgeolekut tagav areng. Meie maailm vajab suuri ideid, kuid samas ka konkreetseid tegusid. Väikesest liikmesriigist tuleva endise ministrina tean, kuivõrd tähtis on see valdkond. Meie eesmärgiks on saada uusi tehnoloogiaid kasutades, majanduslikumalt tugevamaks ning see läbi tagame ka energiatõhususe ning liigume rohelise tuleviku suunas. Ühine töö ja pingutus eesmärkide täitmise nimel annab ka mulle energiat.